Hello, hello, dam maw, dam maw. Kei Khup Go Sawm Khup hi ngei. Zomi min le Zomi Innkuan USA kipawlna min tawh hong hopih hi ngei. Tulaitak hiah Oklahoma State Tulsa khuapi pana hong hopih hi ngin ah, tuni a thu khat a hong tung ding July 4th weekend ciangin Oklahoma State Tulsa khuapi a kibawl ding Zomi Innkuan USA kipawlna vaihawmna tawh a kibawl ding Zomi Khawmpi USA 2012 tawh kisai tangkona hong nei nuam ka hih manun ah hih video hong bawl hi ung. Enia a masa in ah kong introduce ding pen ka gei a om Mang Leuh, Ning Mang Tai Thu, Zomi Innkuan Oklahoma a General Secretary panmun len, thuvanpi panmun len hi. Tua khit ciangin ah a pa mah Sia Pau Mung, Reverend Pau Khan Mung, Full Gospel Assembly a Associate Pastor hi in ah, khuanu khuapa khat hi. Amah Zomi Innkuan Oklahoma a Chairman panmun len hi. Amau tegel in ah tutung a zin le leng do ding vai hi ta leh Zomi Innkuan Oklahoma kipawlna panin a tangko dingte hong gen ding a, tua khit ciang ken zong Zomi Innkuan USA kipawlna min tawh i khawmpi vai tangkona hong bawl ding hi. Ci ni leh. Zomi u le nau, kei Pa Pau Khan Mung. Hong tung ding July ni 6 ni 7 Zomi Innkuan khawmpi dingin ah Tulsa khuapi panin Zomi khempeuh hong muak hi ung. Tulsa khua pen Zomi 2000 bang omna hi a, i gam i lei ah i kimuh ngei nai loh hang i kimuh theih nading mun le hun hoih pen ahih manin US state tuamtuam a om Zomi khempeuh nong pai ciat nading uh Tulsa khua panin lunglawp takin hong muak hi ung, hong sam hi ung, hong pai ciat un. Tulsa khua Zomi tampi ki-omin pawlpi zong Pasian hehpihna tawh 10 bang ki-om a, tulaitakin khawmpi a ding thu kingenin mapang khawm dingin tha kisanin ah kihanciam mahmah hi. Tua ahih manin nong pai ciat nading uh, nong pai uh ciangin zong lam kawmkal ah kidawm takin ahi zongin ah nuam takin nong pai ciat nading uh leh i hun sungin ah khawmpi sung cidam tak le nuam tak a i zat theih nading lunggulhna lianpi tawh hong sam ung, hong muak ung, hong pai tek un. Mailamah Zomite kalsuan nading le masuan thak i neih theih nadingin na lianpi muhna ngaihsutna nei ding hiang ci-in ah lametna lianpi tawh hong sam ung, pai tek ta un. Zomi khawmpi a dingin ah inntek ding ahi ei Tulsa khua om Zomi u le nau, khuanu khuapa, mimal khat tek hong hanthawn nuam ing. I mapan theih bangin mapang khawm ni. Zin le leng i cih pen i mipihte mah hi a, zin dona in ah thupha ngahna ahih mah bangin ah hanciamin zin i do theih nading hong hanthawn nuam ing. Khangnote hi zong, nupi papi hi zongin ah i mapan theihna ciatah mapangin bekdom loin ah a kitangsam sum le pai i kaihkhop dingte zong a manlang thei in ah i piak theih nadingin zong hih mun panin hong hanthawn in hong thum nuam ing. A deuhdeuh in ni 6 ni 7 khawmpi ni hih hun sungin ah thusia lasia om loh nading, khuahun hoih i neih nading, nuam takin Zomite hun pha i ngah nadingin thungetna mah tawh pangkhawm ciat ni ci-in ah hong hanthawn in hong thum behbeh nuam lai ing. Ei teng ma pangkhawm leng i minam a dingin ah thupha hi ding hi ci-in ah hong vaikhakin hong zawn ing. Lungdam. Damdam maw Zomi pihte. Kei ka min pen Mang Leuh hi. Tulaitak Zomi Innkuan Oklahoma ah secretary panmun ka let laitak hi. Dena hong kigensa mah bangin hong pai ding Zomi khawmpi tawh kisai, zin tun nading tawh kisai hong tangko nuam hing. July 5th, Thursday ni pen zin tun ni hi dingin ah ko hih inntek lam panin ah Full Gospel biakinn ah zin dawn dingin khangnote om ding a, zin hong tung ding, khawmpi a sim ding, a kuamah peuh zin tun a nei dingte hi ta leh, a nei lo dingte hi ta leh in, hi ta leh uh cin na vekpi uh in ah tua mun phual ah zin tunna report nong piak ding uh hong thum nuam ung. Tua teng panin ah no i zin tun nading ciat hong kikha ding a, nitak an pen na zin tun nading ciat vuah ne ding hi uh teh. A zing ciang July 6, Friday ni pen sun an Tulsa khua a om Zomi a kuamah peuh in amau i cikpiatna tawh ka kaihkhop uh Zomi Innkuan Oklahoma i min pua in ah sun an nek khat hong kivak ding hi. A dang nek le dawn dingte pen no i zin tun nading ciat mah ah ne ding hi uh teh. Khawmpi hong sim ding a kuamah peuh in tuni a kipan a manlang theithei in ah nong zaksak nading uh zin tun na nei hi ta le a nei nai lo ten ko Zomi Innkuan zin tun ding panmun a len ahi Pa Thawng Bawi ahi zongin, Pa Sawm Nang ahi zongin, kei ka hi zongin, ko i email, phone number tawh a manlang theithei in na tun nading uh hi, nong zaksak ding uh huhna hong ngen nuam ung. Tua ciangin ah khawmpi sung teng nek le dawn a zuak nuam mundang pan hong pai hi ta leh hih Tulsa khua sunga om nek le dawn a zuak nuam ten ah permit lak loh phamawh a ni khat in ah dollar 50 kei tungah nong piak nading uh hong thum nuam ung. Tua permit lo tawh pen nek le dawn kizuak thei lo hi cih hong zasak nuam ung. Van nengneng gentehna Zonik, Zopuan, CD, Zokhi cih khawng a nengneng a zuak nuam ten ah kei tungah ni khat ciangin dollar 25 nong piak ding uh hong zasak beh lai ung. Permit nei lo a van zuakte pen no i neihsate hong ki hih security panmun lente na hong laksak theih hi cih. A tomin permit nei lo peuhmah in van zuak thei lo ding cih tua hong zasak hi ung. Khawmpi sungteng kimawlna munah hi ta leh nitak concert cianga zat nading mun Performing Arts Center ah hi ta leh mi nawngkaisak lo a zukham ankham i minam a daisak dingte pen security police te zong om ding ahih manin nong kidop ding uh hong zasak hi ung. Bang hang hiam cih leh tua Performing Arts Center Jenks High School ah pen ei mi sangnaupang a tamzaw kahna ahih manin ah ei i minamte hi ta leh sangnaupangte maimial loh nading khawmpi a sim a kuamah peuh mimal khat ciat i mawhpuak hi cih zong tua hong zasak nuam lai ung. Ka lungdam mahmah. Hello, hello, dam maw, dam maw. Kei Khup Go Sawm Khup hi ngei. Zomi Innkuan USA President panmun ka let laitak hi na. Tuni hih video en kha kuamah peuh dam maw ci-in ah hong no setting ngei, na omna pan un ah. Tuni kong tangko nop thu khat in ah, a hong tung ding July kha, July 4th weekend ciangin ah i bawl sawm Zomi Khawmpi USA. Zomi Innkuan USA vaihawmna tawh i bawl sawm Zomi Khawmpi USA tawh kisai Zomi Innkuan USA kipawlna vaihawmna teng themkhat hong tangko nuam ing. In, i theihsa mah bangin Zomi Innkuan USA i ngimna bulpi pen Zomite in minam kician khat, minam picing khat i hihna a kipsak semsem ding le minam picing i hihna a lamto ding ahih manin ah, tuni US gam tuipi gal khat ah bang hangin ah khawmpi bawl lai zong hiam i cih pen, bang hangin ah Zomite koici bangin ah minam picing suaksak thei ding hiam cih ngimna a dihkah hi phadiak hi. Hih ci bang laizom khat i hihna kikaikhawm in, kikumkhawm in, kikhawlkhawm in, vaihawmkhawm in, tangkokhawm in, pulakkhawm hi lehang, mite le leitung bup i muhna ah Zomi kici minam kician khat i hihna hong kithei ding hi. Ei, naingan lawkah pan ahi zongin ah, upadi lawkah pan ahi zongin ah, a thu legally ahi zongin ah, legitimately ahi zongin ah, i Zomite in minam kician khat i hihna i kipsak theih mah khawm a vaihawm khop ding pen a thupi pen hi. Tua ahih manin ah Zomi Innkuan USA kipawlna in kum nih hal in ah khawmpi bawl ding cih vaihawmna kinei in ah, tua vaihawmna bangin 2010 in ah Ohio ah Columbus ah khatvei in ah kibawl in, zin le leng bekbek mi 600 val le inntekte tawh a 700 800 bang kipha hi. Tutung US gam sungah Zomite khuapi ahi Tulsa khuapi ah bawl sawm hi hang. Tua munah pen Zomi inntek mahmah pen mi a mimal in 2000 bang kipha hi. Tuni ciang dong kei tungah hong kitheisak hi ta leh, i zakna ciangah zin le leng pen 1000 hong val khin ta hi. Tua hi ciangin ah tuni tutungah i bawlna ah leitungah tuipi gal khatah Zomite adingin ah khawmpi a lian pen hong suak ding hi. Tua ahih manin tuni-a khawmpi sim ding a kithawi nai lo peuhmah in khensatin manlang takin khualzin nadingte hong vaihawm un. I ngimna ka cih mah bangin kipawlna i ngimna a om mah bangin i khawmpi i bawlna i ngimna in Zomi a kici minam khat i hihna kiptaka lena kikhawlkhawm a minam khat i zia le tongte hihnate pulak khop ding pen tua a thupi pen hi. Kha le tua sungah bangteng hiam i pulak ding, kikhawlkhawm thei ding, i ngeina in i neih i ngeinate hoihtakin kikumkhawm thei ding, i minam dinmun hoihtaka kikumkhawm thei ding. Tua khit ciang i kikholhkhop theih nading unau laizom sanggam khat i hihna tawh, bang hei a concert bawlkhawm ding, nuamkhawm ding, dahkhawm ding, lungdam kokhawm ding a nungta Pasian tungah, leivui pana hong lamto nungta Pasian tungah lungdam ko ding cih bek tham loin tua i lungdam kohna tungtawnin ah bangbang ahi zongin ah ei kipsakna tawh i kikaihkhop kul ding hi cih tua hong hanthawn nuam ing. Tua ahih manin tutung Zomi Innkuan USA ni khawmpi ah vai tampi kihawm hi. Khatna ah Zomi concert cih vaihawm hang, nihna ah Zomi Idol ci-in ah lasak kidemna vaihawm hang, thumna ah ZIUSA Cup Soccer Tournament ci-in ah bawlung kidemna vaihawm hang, lina ah Zolia le Zotang kidemna vaihawm hi hang. Hihte pen a mawkna hi lo hi. Minam khat a dingah a kisam tawntung, Kawlte pau le gong le khana ci ding hi a, gong enga le khana khat hi. Tua ahih manin hih tawh kisai a kuamah peuh in tha pia ni, hanciam ni, sum le pai tawh, tha le ngal tawh, i mimal mahmah tawh tha pia ding hi hang. In tua ahih manin tuni kong gen nop beh lai-ah Zomi concert tawh kisai in ah i theihsa mah bang, kitangkosa mah bangin lasiam minthang, gamdang panin li bang kisam a, gamdang pan ahih manin ah US visa ngah haksa mahmah ahih manin amau i visa ngah ding le ngah loh ding pen tuni khat ni nih sungin kithei ding ahih manin hih pen tuni in ah hong ngah hi, ngah lo hi cih ka gen sangin ah, ngah thei ngah lo thei hi. Hong ngah kei phial mah le zong bangbang ahi zongin ah, hih la US gam sungah Zomi concert, Zomite concert a lasa a mipi hong lungkimsak zo ding zah donga lasiam pen kicing mahmah hi cih tua hong tangko masa nuam ing. Tua khit ciangin ah Zomi Idol ci leuleu in ah tampi takin Idol cih kammal tawh zong kibuai thei a, Idol i cih bel mi lam hi mah hi. Ahi hang i it i paktatte pen Idol banga kisuan hi. Ahi hang biak ding cihna hi zenzen lo hi. En, mi nidang lai tang lai in ah, a yawma hun lai khawng in ah, Idol cih khawng na kibawl mah hi. Ahi zongin tua pen amah a biak dingah a bawl hi. En pen i biak dingah i bawl hi lo hi. I it, i paktat penpen cihna, Zomite i paktat pen lasiampa, lasiamnu cih manin ah tuni Zomi Idol cih tua, Zomi Idol cih tua a min a pia hi hang. En tua le tua khit ciangin ah Zolia Zotang, nungak tangvalte sungah kua, a mel a sa a kipan, a duang dongin ah ahi zongin a pilna siamna, a pilvangna kua kician pen hiam cih pen hong kitelkhia ding hi. Hih pen minam khat hihna tawh a kisam vaihawmna le dinmun khat hi. Tua le tua khit ciangin ah khangno, nupi papi dong mah in i lunglut mahmah ahi bawlung kidemna. Bawlung kidemna zong tuni ciang dong ka thei, Sports Committee in hong theihsakna ah team 16 bang kipha hi. Lungdam huai mahmah hi. Hihte i kimawl nading pen Broken Arrow a om, Tulsa khuagei Broken Arrow a om Indian Springs Soccer Complex a cih mun hoih mahmah khat kikawm khin hi. Tua munah bawlung sui ding, bawlung kimawl ding, bawlung kimawl tha pia dingin ah hong pai un. En hih tawh kisai vaihawmna a detail hong gen kik leng. En i gelsa mah bangin ah Friday le Saturday hi in ah July 6 le 7. Friday ni pen zingsang nai 8 in ah bawlung sih kipan ding hi. Sun ciangin ah inntekte i hong vak an kine khawm ding hi. Sun nai 1 ciangin ah Idol kidemna kipan ding hi. Tua khit ciangin ah nitak nai 5 in ah sun a vai teng kizial ding a, nitak tak ciangin ah nai 7 in ah main concert ci ding hi a, Zomi concert kipan ding hi. Tua Sani ni zingsang nai 8 ciangin ah bawlung sui ding a om lai teng kisui ding a, a zawh dong. Tua khit ciang Idol, a zan nitak a kitel top 10 teng in ah Sani ni nisun nai 1 in ah kidemna kibawl leuleu ding hi. A nitak Sani ni nitak pawi, a nitak pawipi a ni nihna ni in ah Idol finalist thum sung panin ah lasak kidemna hi ta leh Zolia Zotangte in ah nungak hoih pen, tangval hoih pen kitelna hi ta leh, tua khit ciangin ah Zomi concert a dingin ah lasa a sa nai lote kisaksakna hun hong om lai ding hi. Tua khit ciang pahtawina piakna kipan lungdam kohna hun le vaite zong kizek to lai ding hi. Tua khit ciangin ah a thupi mahmah khat ahi Sunday ni zingsang maw, a hun hoih kician takin hong kizasak kik lai in cin, sun maw khat in ah Zomi tawh kisai le Zomi Innkuan kipawlna kipan Zomite minam maban kalsuan zia ding tawh kisai holimna khat kinei lai ding hi. Tua munah i muan i suan, gam le minam tawh kisai a vaihawm a sai thei mi muanhuai makaite zong kisam ding hi cih tua hong tangko khol thei ing. In i theihsa mah bangin ah inntekte vaihawmna hi ta leh Zomi Innkuan USA makaite panpihna tawh tuna bawlung tualpi ding ahi zongin ah a vekpi in vaisenpi khin a, concert bawl nading bang zong hih Tulsa khuapi a Zomi a tamzaw, a tam a vekpi phial i sangkahna ahi Jenks Public School a om Performing Arts Center tua kizang ding hi. Tua pen a tutna lianin bel nuamtaka kitu thei tutna 1500 hi in ah, ahi zongin ah ei Zomite danin ah kihen hi lehang mi a 2000 bang ta ding hi. Ahi zongin inntekte bekbek pen a mi a 2000 bang hi manin ah hun mante bekin a tutna ngah ding hi cih tua hong tangko khol thei ning ei. Tua khit ciangin ah hih ci bang vaihawmna pen inntekte hanciamna, khuanu khuapate i zindo zawhna le amau itna hong deihsakna tawh hong piakkhiatna bek tham loin ah, thu le la vaihawmna khempeuh a sum le pai kisam ahih manin ah, tua tawh kisai in gambup kipawlna vaihawmna tawh zong, hanciamna tawh zong sum le pai fundraise na hong kibawl kawikawi a, tuni ciang dong muan le suante sung panin ah sum a kingah zong pawlkhat om khin ta hi. Gentehna in ah bawlung tawh kisai in ah a khatna ah letsong piak dingin ah a sum tang mahmah in zong sum a kikham hi a, tua bang pen gentehna in ah sanggampa Tual Kim in ken kong sik ding cih bang ahi zongin, tua khit ciangin ah Idol lam panin ah zong a khatna, nihna, thumnate hiah Zomi Learning Center panin ah makaipipa, a sai director pipan ken zong sik ning cih ta tuan loin ah, tua leh Louisiana a om Sia Kham Nang, Reverend Kham Za Nang bangin zong, koi ken zong Zomi Idol khatna hong piaksak ve ning e cih bangin ah, tua bangin ah hong kikham kawikawi hi. Tua khit ciangin ah hih tengah la siam Sia Mung Tawng in zong, ken zong Zomi Idol khat letsong khat peuhmah kong piaksak ding hi cih bangin. Tua kong gen samsamna a hang pen hih ci bangin ah mipih sapihte i vaihawm khopna ah ken zong ka neih ka sat ka lam tawh panpih nuam ing i cih a, i deihsakna le i mipih i itna i lahnop lai le hun le panmun kihong lai hi, chance kihong lai hi. Tua ahih manin ah letsong a khai nuam, a pia nuam, pahtawina a pia nuam i om a le hong theisak un. Nei le lam tawh a panpih nuam om le hong theisak un. En kilungdam mahmah ding hi. Tua ahih manin tu hi tawh kisai a awng lai teng email pan hong zasak zel ning in ah, a kuamah peuh in ah iksik lo in ah i gam le minam, i khua le tui i itna tawh ka khet cian ni cin tua hong zawn nuam ing. Hale bangbang ahi zongin ah hih video ngetsak teng tungah lungdam. En gen khe lam leng maisak un. En bangbang ahi zongin tua khawmpi ah a kuamah peuh kimu in ah thu le la vaihawm khawm in, kikhawl khawm in, en minam khat, unau laizom khat, sanggam khat hihna tawh kipum khat a vaihawm khop dingin ah lamen mahmah ing. A nungta Pasian in a kuamah peuh thupha hong pia hen, khualzin sukzin tohna zong nungta Pasian man hong kem hen, a khut kuak tawh hong kha hen, i maban khempeuh hong gualzawhpih ta hen. Lungdam ing ei leh. Zomi Khawmpi USA tutung i pawipi ah Zomi Innkuan USA makaite in ah ka na kipsak khat uh in ah, tutung a i thubulphuh pen Zomi ka hi hi ci hi in ah, tu laitakin ah i gam i lei ah zong Zomite in minam mah hi hiam, minam zong hi lo hiam, om mah uh hiam, om mah lo, om lo uh hiam cih tawh i buai laitak hi a. Tua ahih manin tu laitakin tuipi gal khat a om Zomite in ah minam kician khat, minam picing khat i hihna pen i kipsak mahmah kul ding hi. Mipi tha mah tawh i pulak kul ding hi. Tua ahih manin i thubulphuh ding pen Zomi ka hi hi ci hi. Cinopna ah Zomi ka hi hi cih ciangin leitungah minam, a nungta Pasian in minam khat in a piansak Zomi ka hi hi cihna hi. Tua tawh kizui in ah Zomi Innkuan USA i ngimna bulpi mah tawh kituakin tutung a khawmpi a bawl ding hi hang cih zong hong phawksak. Lungdam ei le guai, hih video nong etsak uh, video hong zaihsak zong sanggampa Lian Pu hi in ah Zomi Learning Center ah vaihawmpipa bek tham lo in ah, tu laitak a i muan le suan Zomi Innkuan Oklahoma hi ta leh, Zomi Innkuan USA hi ta leh, leitung bup Zomi Innkuan kipawlna dongin i a ku mahmah khat hi. Lungdam mahmah ei Lian Pu.